Niisiis, tere Edviningu fännid! Mina olen Ingrid Maadvere ja minu roll tänasel veebiseminaril on siis olla siis selline võib-olla väikest viisi koordinaator ja viia teid siis väga põnevale rännakule Edviningu multiprojektidesse. Ja me just vaatasime Lauraga siin enne, et siin on päris palju nimesid, et võib-olla kes ei olegi tuttavad, et kui paljud nüüd on siin sellised, kes multiprojektidest veel mitte midagi ei tea, et siis võite chatti kirjutada, et näete, teil on selline chatti aken, et kas on keegi, kelle jaoks sõna multiprojekt on täiesti uus asi. Et osad kindlasti teavad, ütlevad, et nemad, aha, nii näete, meil ongi, Kalle ütleb, et tema ei tea ja Liis ütleb, et tema ei tea, uus asi, väga tore, nii et teie saate midagi põnevat siis täna teada. Ja teistele, ma usun, kes Twinningus on uued, no nii, Inga, nii nagu te ütlete, et olete uus Twinningus, siis te saate ka sellest natukene aimu. Ja meie tänane veebiseminar tuleb selles mõttes väga põnev, et meil on väga palju erinevaid esinejaid ja väga palju siis selliseid põnevaid projekte teile näidata. Nii, aga kõigepealt ma teen sissejuhatuse, et mis asi see multiprojekt siis on. Muidugi nüüd ma peaks võib-olla alustama ka sellest, et mis asi on Twinning, et Twinning on siis võimalus teha koostööd nii rahvusvaheliselt kui Eestisiseselt, aga ma saan seda Twinningut teile näidata läbi erinevate projektide, nii et siis te juba saate päris palju aimu. Ja selle veebiseminari eesmärk ongi siis tutvustada erinevaid multiprojekte ja kutsuda teid seal osalema. Nii et see on siis midagi sellist, millega meie juba sügisel oleme tegelenud. Sügises saadi. Nii, aga mis siis tegelikult multiprojekt on? Et tegelikult on tegemist siis väga lihtsa projektiga ja seal on siis niimoodi, et olenevalt projektist on seal osalejaid võib olla no, 2-80. Meil on erinevates projektides neid osalejate arv siis erinev ja multiprojekt sobib eelkõige Edviningu alustamiseks. Nii et kui te tunnete, et oo, et äkki Edviningu on midagi sellist, mida ma tahaksin teha, siis multiprojekti kaudu saate te sellest rohkem abi. Ja 2011-2020. Õppeaastal on meil käimas 4 multiprojekti. Need on siis erinevate ainete, erinevate valdkondadega seoses ja nendest me siis täna räägime. Ja need multiprojektid kestavad oktoobrist aprillini ja põhimõte on siis selles, et iga kuu alguses pannakse üles uus ülesanne ja projektis osalejad saavad otsustada, kas ma tahan seda teha või ma ei taha seda teha. Ja siis on võimalik vastavalt sellele oma õpilastega siis tegutseda, jagada oma vahendeid ja oma kogemust ja samuti vaadata, mis on teised teinud. Ja tegelikult on olemas siis ka meil eraldi veebilehekülg Hitsa lehel, kus siis nendest multiprojektidest on pikemalt juttu. Siin on näha nüüd, kes on siis, mis nende nimed on, kes nende algatajad on, kuidas saab üldse osaleda, kuidas saab registreeruda, et kui on keegi, kes ei ole registreerunud, siis ta saab siin ennast siis endale konto teha ja nii edasi. Ja kõik need siis sellised küsimused, et korduma kippuvad küsimused, eks ole, kui palju osaleda ja kui kaua kestab ja nii edasi. Nii et kõik oluline on olemas siis Hitsa kodulehel. Nii, aga millised siis need selle õppeaasta multiprojektid on? Tegelikult selle aasta multiprojektide autorid on Edviningu mentorid, kes on siis tõelised fännid, kellele meeldib projekte teha ja kes võtsid endale sellel õppeaastal nüüd sellise kohe erilise ülesande, et kuidas tõmmata siis projektidesse sisse õpetajaid ja õpilasi, kes võib-olla nii palju siis sellega kokku puutunud ei ole ja siis sellisel mõnusal moel sellega tegeleda. Ja projekte, nii nagu ma ütlesin, on 4. Esimene projekt Mina, sina, meie ja Tõmõ on siis Vene ja Eesti koolide vaheline projekt. Siis on võõrkeele õpetajaid peaks tõmbama projekt Twinnime keeletunnid põnevamaks. Siis on tehnoloogia, see on tegelikult laiem
et see nüüd ei puuduta ainult siis nüüd tehnoloogiaõpet, vaid see puudutab kõiki neid, kellele meeldib kasutada oma töös tehnoloogiat. Olgu selleks siis erinevad keskkonnad või virtuaalreaalsus või ükskõik midagi sellist põnevat või robootika, siis need õpetajad oleme me siis koondanud sellisesse projekti nagu TehnTwin projektiportsud koolitundidesse. Ja et siin ei olegi õppeaine oluline, vaid siin on pigem siis see, et kas mulle meeldib see uus tehnoloogia. Ja siis loomulikult ühed kõige rohkem Twinningu projektides osalevad õpetajad on alus- ja algõppeprojekt Twinime sõpradeks. Aga kõigist nendest projektidest me anname ülevaate ka ja teie olge siis varmad küsima, sest et meil on olemas siis nende projektide eksperdid on siin täpselt kohal. Ja siis ma usun, et veebiseminari lõpuks olete te oma lemmiku või lausa lemmikud välja valinud. No nii, aga alustame. Signe on meil siin ka täna vist olemas. Ma nüüd ei tea, kas meil on see õige Signe olemas. Et kui ta on olemas, siis anna märku, et oled see sina ja siis me saame sinu kohe otse kaasata. Ja projekt siis mina, sina, meie ja Tõmu on Signe välja mõeldud ja ta ütles, et tema jaoks oleks ääretult oluline, et kuidas saaks nagu Eesti kontekstis panna projekti tööd tegema Eesti ja Vene koolid. Nii et see oleks tõesti põnev ja tõesti kaasav. Ja mina olen siis selles projektis Signega kaasas. See tähendab, et mina saan... Signe kirjutab, et on olemas, aga ta saab ainult kirjutada. Ära muretse, siis ainult kirjuta. Mina siis olen kaasas, sest projekti algatamisel peab olema alati kaks liiget. Ja siis selle projektiga on nüüd niimoodi, et me ei ole leidnud väga palju liitujaid. Meil on küll õpetajaid Narvast ja Tallinnast ja nii edasi, aga tundub, et see teema võib-olla on veel natukene võõras või Eesti ja Vene koolid võib-olla ei teegi nii palju koostööd. Et kui te nüüd ise oma kooli peale mõtlete, et, no, et teil ju kindlasti näiteks vene keelt õpetatakse. Kui palju te teete koostööd mõne teise vene kooliga? Et see on juba ise küsim. Nii, aga mida me siis teeme? Ülesanded on ülipõnevad, Signe välja mõeldud. Ja esimene ülesanne, mis võttiski aega kohe rohkem, mitte ainult siis ühe kuu, vaid lausa kaks kuud, oli siis oktoober ja november. See oli enesetutvustus. Ja enesetutvustus tähendas siis seda, et Eesti õpilased kirjutasid oma tutvustuse vene keeles. Ja kui te vaatate neid nimesid siin Õilme, Krõõt ja Võimo ja Oliver ja Kalev ja Toots, siis tegelikult need nimed on siin, ei ole päris nimed. Õpilased mõtlesid endale ise nime välja ja siis kirjutasid tutvustuse. Ja siis vene koolist õpilane pidi selle venekeelse tutvustuse siis ära parandama. Ja siin on nüüd näha, Google Drive'is see asi käis, et näete, siin on üks tekst, minja zavut Võimo, ja siis on näha, kuidas siis on parandatud, et ja živu Paapsalu, ja näete, kuidas siin siis živu peaks kirjutama nii. Ja ma ise olin kõrval oma koolis, kui minu kooli õpilased seda tegid, sa võid Signe kommenteerida, kuidas sul, aga nad olid niivõrd innukad, ja kui nad alguses olid nii paanikas, et oi, ma kirjutan ju seda vene keelt valesti, hiljem oli niimoodi, et ma ütlesin, et tee ikka mõni viga, et muidu neil on ju nii igav sinu teksti lugeda, kui seal kõik õige on. Nii et siis nad läksid nagu tõsiselt lendu ja neile meeldis ka muide parandada. Kui nad parandasid, siis ma ütlesin, et palun olge hästi heatahtlikud ja parandage neid asju ilusti. Nii et see võttis aega, aga õpilaste jaoks oli see midagi sellist, mis pani särama ka näiteks lausa sellise 7-8. Klassi õpilase silma. Nii et neile see väga meeldis. Nii ja Signe kindlasti kommenteerib ka siin. Siis detsembrikuus me tegime kakskeelseid jõulukaarte. See tähendab, et panime siis luuletusi ja laule niimoodi, et oleks mõlemas keeles ja avaldasime need Twinspaces. Kohe ma näitan teile Twinspaces ka. Ja siis jaanuaris, veebruaris jälle me oleme nüüd natukene laiendanud, on siis koomiks, kelleks tahan saada. Kus siis Eesti lapsed teevad siis selle vene keeles ja vene lapsed teevad eesti keeles ja siis saab jälle vaadata ja kommenteerida. Ja siis veebruaris selle võib samamoodi nagu selle koomiks jälle natukene panna on kuulsused, et kes siis, et teha üks selline raamat, et kes siis on vene õpilase jälle eesti kuulsus ja eesti õpilasele vene kuulsus. Aga ma näitan nüüd kohe teile ka Twinspace'i, milline see siis välja näeb.
et siin on see projekt on siis siin ja kui ma lähen siis siit Twinspace'i, igale projektile antakse selline ülimõnus projektipesa, siis siin on täpselt siis näha kõigepealt, siis on esileht, kus on väike kirjeldus ja nüüd on lehekülje. Ja lehekülgedega siis käibki asi nii, et siin on siis enese tutvustus ja siis on siin see tabel, millest mul oli ka pilt ja siis on näha, et kes siis on kirjutanud ja kes on siis seda kontrollinud ja näete, neid õpilasi on siis siin Narvast ja Tallinnast. Ja siis on kakskeelsed jõulukaardid on koondatud siis kokku. Neid tehti päris palju, aga niimoodi jälle, et kui palju neid avaldada jõuti, et see on juba ise küsimus, aga näete, see neile ka muide tohutult meeldis. Otsida üks luuletus, mis on siis nii vene kui eesti keeles. Ja siis koomiksid tässä praegu väga palju ei ole. Peetri on ilusti teinud, Signe, sina enda omadega, mis tegutsesid. Ja nüüd me ootamegi siia tegelikult veel liitujaid. Ja mis on veel huvitav, on see, et kui te liitute nüüd praegu ja tahate näiteks ka vaatata, et oi, et aga et ma tahaks ka veel seda enesetutvustust kirjutada õpilastega või parandada, siis te saate tegelikult ühineda ka niimoodi, et see liitumine ja see tegutsemine seal on ei ole täpselt nii, et ma teen jaanuari asju ja veebruari asju. Kui need ülesanded tunduvad teile toredad, siis te saate neid asju teha ka läbi õppeaasta, nii et kuidas te ise soovite. Nii aga kohe nüüd siin chatis on täielik vaikus. Nüüd on kas üks võimalus, te ei kuule mind. Teine võimalus, see kõik on nii keeruline. Ja kolmas võimalus, et me oleme teid Signega lihtsalt pahviks löönud. Nii et nüüd me ootame Signega siin küsimusi, millised mõtted tekisid. Nii, no nii, kellel on huvitav ja kes siis mõtleb kaasa, aga nüüd jätke juba jah endale meelde, et kui teil on koolis mõni näiteks siis venekeele õpetaja, siis öelge, et leidsin põneva projekti, et kas sa ei tahaks osaleda, et tehnoloogia ühendamine siin on ülioluline. Nii, aga Signe ka veel kirjutab, kui tahad siis kommenteeri, et mis meil on tulemas või mis siin veel olemas on, aga et selles projektis siis liikmeid praegu veel väga palju ei ole, et kui ma võtan nüüd siin Twinspace'i lahti, siis praegusel hetkel meil on 10 õpetajat 17 õpilastit sees. Nii et ootame veel ühinema ja loodame, et siis kevadeks me oleme saanud päris palju selliseid põnevaid materjale, mida jagada. Ja mis siis näitavad, et, no, et siin Eestis me ju kõik koos elame ja kuidas oleks siis võimalik seda lõimingut ja kõike siis paremini teha. No nii näete, veebruaris on võimalik ühiselt e-raamatut kirjutada, et see, siin on Signe ilusti selle asja üles pannud. Nii, kui ma lähen siis projekti plaani juurde, siis siin on näha veebruaris, siis mida siis hakatakse tegema. Nii, aga aeg jookseb. Ja ma käivitan uuesti esitluse ja nüüd on minul siis selline roll, et mina olen sekretär, kuna me otsustasime, et slaide hakkan liigutama ainult mina, siis rääkima hakkavad hoopis teised inimesed, nii et nad saavad mulle öelda, et Ingrid, järgmine slaid. Ja teen siis sissejuhatuse järgmisesse projekti, milleks on siis Twinime keeletunnid põnevamaks. Puudutab see võõrkeele õpetajaid ja selle projekti autorid ja läbiviijad on Margit Laidvee ja Ere Tumm ja praegu on siis 22 õpetajat. Nii, aga Ere, proovime, sõna on sinul, vaatame, kuidas meil välja tuleb. Tere õhtust, on mind kuulnud. Ja väga hästi. Väga hea. Siis sa tegidki väga iluse sissejuhatuse. Ja tõepoolest, meil on hetkel liitunud 22 õpetajat üle Eesti, aga peab ütlema, et selliseid aktiivseid tegutsejaid on seal kuskil üle 10 ringis. Kuskil pooled või no, erinevate ülesannete juures erinev number. Nüüd lähme uue slaidi peale. Ja see multiprojekt siis annab õpilastele ja õpetajatele võimaluse muuta oma võõrkeele tunnid põnevamaks. See on väga hea võimalus rakendada tundides seda muutuva õpikäsituse põhimõtteid, millest meil
praegu hariduses nii palju juttu on. Ja meie projekt siis kutsub ka lahendama erinevaid põnevaid ülesandeid, rakendades nii meeskonnatööd, suhtlemisoskusi kui ka digipädevusoskusi. Nii et me oma projektiga püüame teha siis selliseid ülesandeid, kus siis lapsed saaksid oma vahel suhelda, meeskonnas töötada ja nii õpetajad kui õpilased õpiksid juurde neid uusi digipädevusi. Lähme edasi palun. Ja ülesanded oktoobrist veebruarini on praegu kõik üles pandud. Oktoobris saime omavahel tuttavaks. Me tegime Padlet posteri peal tutvustusi, et lapsed ise siis selles võõrkeeles, mida nad õpivad, tutvustasid ennast teistele. Novembris oli selline kõige ilusama võõrkeelse sõna valimise kuu. Ja selleks tuli tõepoolest töötada koos meeskonnas, oma klassis või rühmas. Valiti välja kõige ilusam sõna. Algul igaüks kirjutas ise, erinevat moodi, kuidas siis koolides tehti ja siis lepiti kokku või valiti välja erinevate digivahendite abil see sõna, mille kohta pidi midagi tegema. Sellest ma räägin uue slaidi peal, aga mitte praegu. Detsembris tegime jõuluteemalisi sõnapilvi ja sinna projekti päevikusse postitasime siis virtuaalse tervituse nii eesti kui võõrkeeles. Jaanuar oli sellepärast põnev kuu, et pärast kooli vaheajal tulekut said siis õpilased teha erinevates keskkondades koomikseid talve vaheaja kohta. Ja peab ütlema, pärast vaatame ka näiteid, et need tulid tõesti lahedad välja ja ise tunnis olles ma nägin, kuidas lapsed tõesti nautisid selle tegemist ja uurisid igasuguseid põnevaid võtteid, mida siis need koomiksi keskkonnad pakkusid. Ja veebruar on meil praegu ka üles pandud juba, see on kuldvillaku kuu ja oleme mõelnud niimoodi, et oma kooli ja kodukoha kohta siis see klass või see rühm teeb kuldvillaku, nii et teised koolid, kes on meiega liitunud, saaksid siis seda mängida hiljem, kas siis veebruari lõpus, sest meil on vabariigi aastapäeva kuu või siis hoopis märtsi alguses. Ja nüüd järgmise slaidi pealt me võikski vaadata neid kõige ilusam võõrkeelne sõna, et millist moodi lapsed lahendasid. Nende ülesanne oli lahendada niimoodi, et see ei oleks mitte ainult pelgalt paperile kirjutatud sõna, vaid et selleks oleks kasutatud midagi efektiivsemat, näiteks see sõna hot dog seal üleval paremas nurgas või siis saksakeelne sõna ja seda sõna kujutades pidi pildi peal tegelikult olema ka selle võõrkeelt kõneleva riigi mingisugune sümbol. Ja järgmise slaidi peal on veel mõned näited, et lapsed ise on väga leidlikud. Näiteks ülevalt, kui te hakkate kenasti lugema ingliskeelset sõna, siis te saate winter, talv. Hästi, no see oli üks kõige lahedam töö selles kuus üleüldse. Siin all on veel mõned näited tehtud töödest ja paremal all nurgas on näide sellest, et kuidas siis ühe vahendiga selgitati välja see kõige ilusam võõrkeelne sõna, mida siis pärast mingit moodi kujutati. Nii ma arvan, et see on nüüd järgmine slaid, kus on jõuluteemalised sõnapilved ja äkki vaataks nendest kahte, vaataks esimest kõigepealt. Sõnapilved tehti valmis. Selles klassis on lapsed teinud kõik iga üks ise oma sõnapilve ja pannud pärast Padlet posteri peale ja niimoodi siia postitanud. Ja see oli see võõdaad keskkond ja see on tõesti põnev mitte ainult jõuluteemaliste asjade tegemiseks, vaid no üleüldse erinevate teemade puhul on see hea keskkond ja kujusid saab siis ja värve ja suurusi ja kõike saab kenasti valida. Siis võiks vaadata seda viimast selle autor õpetaja,
on nüüd kokku pannud lastetöödest lausa sellise video. Et kui sinna peale klõpsata, siis ta hakkab mängima ja jälle Mai Teetlok on selle autor. Ma ei mäleta praegu, mis koolis Mai õpetab, aga no see oli väga andekalt kokku pandud, et järjest tulid need uued sõnapilved. Nii see on siis sõnapilvede kohta. Ja projekti päevikusse postitati siis samal ajal ka võõrkeelsed tervitused. Nii siin kuskil alla poole peaks kerima, siis nad tulevad. See ei ole meie projekt. On küll, aga huvitav. Nii. Vaat nii natukene alla poole veel ja siin on need erinevad postkaardid, mis siis postitad nii eesti kui inglise keeles. Ja nüüd võiks vaadata veel koomikseid talve vaheaja kohta. Ka jällegi erinevaid keskkondi me Margitiga ise pakkusime välja mõne keskkonna, aga töökäigus selgus, et näiteks, kui sa võtad lahti teise lingi, see Make Believes Comics, siis see on üks ütlemata tore keskkond. No tõepoolest annab palju võimalusi. Seal ei ole see Pikstoni keskkond, mida oli ka seal tööjuhendis nimetatud, et tema tahab väga palju erinevate asjade eest raha, aga see keskkond oli täiesti tasuta. Pildivalikuid nii palju, karaktereid nii palju, värve, efekte, no hästi põnev. Ja lastele väga meeldis seda teha. Ja sama on teinud ka kolmas näide, on saksakeelne näide, et vaataks saksakeelse näite ka üle. Ja saksakeelne näide on tehtud tegelikult samas keskkonnas, aga jällegi toon näiteks selle, et kuigi seal meie projektis on ka ühinenud palju võõrkeele õpetajaid, enamus nendest on ikkagi inglise keele õpetajad, aga mõned saksa keele õpetajad tublid on ka osalejad ja selle eest suur kiitus. Ja märtsikuusse etteruttavalt ja aprilli on meil mõeldud sellised kevadega seotud asjad. Ja oli see vist aprillikuus kui märtsikuus, kui me teeme ka midagi sellist, kus on ühiskirjutamine, et ühed õpilased ühes kohas teisest koolist, et me saame koos midagi teha. Aga suur tänu nendele, kes on liitunud ja väga soovin, et uutest huvitatutest oleks meile liitujaid. Ülesanded on väga praktilised ja neid saab hiljem kasutada ükskõik, mis teemade puhul keeletundides. Aitäh! Nii, aga siin tuli juba küsimusi ka, et võib-olla sa ere vastad, et üks oli vanuse kohta, et mis vanuses õpilasi te ootate? Nii, vanusega on meil nüüd niimoodi, et kõige nooremad, ma panin tähele, on neljas klass ja kõige vanemad on olnud nii enam vähem seitsmes klass, aga saksa keeles teevad ka gümnaasiumi õpilased, kümnes klass on ka teinud. Et tegelikult siin väga vanuse piirangut ei olegi. Nii, ja siis uuritakse veel seda koomiksi keskkonda, nüüd see oli siis lemmik sul, jah? Ja see on täitsa lemmik, et siit samast, kus siin praegu vilgub see tuli, see ma ei tea, mis keel siin on, see punase kasti sees keskel, et kui panna see, näed, create your comics, vajutad peale ja siin seda tegema saabki hakata. Siin on natukene vaja ise uurimist, et ma jäin jagamisega ka algul ise hätta, aga pärast nuppe liigutades ja vajutades ja arvuti on ju selline asi, et mitte midagi ei juhtu, sa saad kogu aeg tagasi võtta oma käigud, et see on üks ütlemata hea keskkond. Õpetaja peab ise lihtsalt natukene kodus vaeva nägema, ühe koomiksi omal nahal valmis tegema ja tööle ta hakkabki. Nii, aga väga tore.
et Ere on meil tegelikult siin siis olemas ka, et kui kellelgi tuleb veel mingisugune küsimus, siis aga rõõmsalt kirjutage chati ja Ere jälgib, aga ma tunnen juba, et siin huvi täiesti ärkas, et ülesanded on ju põnevad, et tahaks isegi osaleda. Nii, aga see on hea uudis. nii, Ere. Ma ütlesin, et see on hea uudis, kui huvi tärkab ja liitujaid on. Aitäh! Nii, aitäh, Ere! Aga läheme edasi ja järgmisena on siis meile ees selline projekt nagu TehTwin projektiportsud koolitundidesse. Ja selle projekti hing on Aini Jõesalu, kes on kõige rohkem seal vaeva näinud. Samuti lubas kaasa möllutada ja meil täna siin olemas ka Petri Asberg. Ja minu nimi on ka siin jälle, et, no, et kuna mina siis olen nende multiprojektide puhul siis koordinaatorina igal pool sees, siis ütlesin Aimile, et kui vaja, siis aitan ka. Ja hetkel on siis liitunud selle projektiga 26 õpetajat ja Aimi lubas sellest siis natuke lähemalt rääkida. Nii et Aimi, oled sa valmis? Ja tere kõigile, kas ma Oled olen väga kuulda? hästi kuulda, palun. Kena. Nii, meie projekt on siis TehTwin ja ei ma ole siin hing midagi, lihtsalt niimoodi on läinud. Ei, väga hästi on meil see koostöö sujunud, et kui hakkab see esimene kuupäev tulema, siis keegi tegutseb taas. Ja minu arvates on meil 28 õpetajat. Ja ma tean, et on liitumas veel, et tegu on sellise tõesti tegelikult ka lihtsa projektiga ses suhtes, et ükskõik, mida õpetaja nagu aine alaselt ei genereeri, siis tal on võimalus ennast nende töödega siia projekti tegelikult liituda või liita. Ja minu selline tagamõte selle projekti vedamisel oli tegelikult oma koolis kaasata ikkagi kolleege rohkem eetviningusse ja ma tahan öelda, et ega mul on see päris hästi õnnestunud, et vaatasin, et vähemalt üks kolmandik on oma töödega siia multiprojekti jõudnud ja muidugi olen ma kõikidele tänulik, me oleme kõik tänulikud, kes on liitunud ja kes on nendest ülesannetest siis nagu vaimustust ka oma ainetundidesse rakendamiseks võtnud. Ja tegelikult ei hakkama kordama, et ega need eesmärgid on ju ühesugused kõikides eetvinningu projektides, multiprojektides, et me tahame, et rakendatakse erinevaid e-keskkondi ja rakendusi ja et ainetunnid oleksid mitmekesisemad, et kasutataks ümberpööratud klassiruumi meetodid, mis annab võimalused paljude keskkondade kasutamiseks ja nii edasi. Ja need kuude kaupa ülesanded said ausalt öeldes ühe hingetõmbega nagu välja mõeldud ja nad on praegu niimoodi jäänud. Et oktoobris oli koodi kirjutamine lõbus ja arendav, kuna siis on just koodi kirjutamise nädal ja seal võimalusi oli seinast seina ja meie nõudsime, et oleks postitused ainult selles projekti veebis, aga ka nende lehekülgedel on veel ülesanded näha ja ka näiteid. Novembris oli sügisfotod erinevas kuues, ma arvan, et see oli taas selline hea ülesanne, et tegelikult oli väga põnev veel kord nagu läbi vaadata neid erinevaid pilditöötluskeskkondi, mis siis tõepoolest pakkusid palju lõbu ja avastamisrõõmu. Ja ma vist ei maininud, et tegelikult meie projekt on ka selline universaalne, et ta sobib igale vanuseastmele ja igasse ainesse, ükskõik, kes siis soovib sellega liituda. Detsembris olid interaktiivsed jõulukaardid ja adventikalendrid. Taaskord jälle hea võimalus näiteks seal interaktiivses adventikalendris ükskõik mis teema kohta midagi luua.
ja oma õpilaste kohta saan öelda, et päris hästi tulid kaasa. Jaanuaris olid õpilased õpetajateks, mis pakkus jällegi suurt valikuvõimalust, et ükskõik, kas lasta teha siis teste, veebiviktoriine või siis ristsõnu või töölehti. Ja ma arvan, et näidete slaidil olen ma toonud Wiseri kohta paar pilti, et väga kenasti oli tehtud keemiaalased töölehed seal. Ta ongi üks väga hea keskkond ja õpetajale ka tänuväärne, hindamisel päris lihtne. Ja veebruar, kuna on turvalise interneti teemaline kuu, siis võtsime selle ja animatsioonid ja videoklipid ja loodame, et liitujaid tuleb. Ja me oleme väga rahul, et me väga erilist reklaami nüüd teinud ei olegi. Ja tahangi öelda, et saab liituda iga kell. Natuke keeruline vist on selles suhtes, et tuleb meil kirjutada ja olla juba Edwiningusse liitunud, aga meilitsi oleme saanud siis liikmed kenasti registreeritud. Ja märtsi ja aprilli kohta tekitaks sellist saladuslikku sellist foori, et veel ei ütleks, millega tegu, aga kindlasti saab põnev olema. Ma ei oskagi rohkem, et ka suured tänud kõigile, kes on liitunud ja loodetavasti tuleb liitujaid juurde. Et küsimused jälle, et kui teil küsimusi on, kohe küsige, sest ma nüüd Jah. näitasin need ülesanded ka ära ja selle projekti puhul, et kui te panite tähele, siis siin selles projektis on need vastused ja need põnevad asjad tulevad kõik siis siia projekti päevikusse, et vastavalt sellele, et siin on kohe näha, et kes siis midagi on teinud, siis ta paneb siia, siis on võimalik kohe jooksvalt siis lahti võtta, et mida on siis parasjagu tehtud. Et Aimi, kas see päevik on vist lausa ju avalik või? Ma ei tea, et see on seal Edwinning Live'is, et Nii, kas ta on paneme ka lingi, registreeritud. tegelikult peaks vist olema. Selge, jah. Nii, vaadake, kas muutub. See peaks olema vist küll, Et just, jah. et Edwinning on selles mõttes hästi turvaline keskkond, et kui ma teen mingid leheküljed, siis sinna teie ligi ei saa, aga kui ma tahan jagada, siis sellises nagu blogi või päeviku formaadis saab seda väga ilusti teha. Nii, et kui te nüüd ligi saate, siis ma arvan, et siia nad Aimi nüüd ära upuvad, sest sa oled tõesti leidnud nii palju toredaid neid keskkondi, ja Aimi on nagu tõeline varamu selles osas, nii et, no, et see linkide osa ja kõik need, ma arvan, et teil on terve tänane õhtu vist katsetada. Aga ma tahan öelda üldse nende projektide kohta, et minu tänane postitus ongi tegelikult mõni aasta tagasi tehtud animatsioonidega näideteks, et me siis tegime ühes Edwinningu projektis, et võimalus on nagu teistelt õppida, näha nagu kohe tulemust, et kes mida on kasutanud ja tegelikult see on väga inspireeriv. Et siin on tõesti, noh, nendes projektides on nii palju toredaid asju, mida võiksid kõik kasutada. Nii, ma võtan selle sinu näite korra, sa mõtled seda näidet, eks ole? See oli jaa. Tegelikult oli tegu ikka väga raske projektiga saksa keele õppijate jaoks, sest olgem ausad, et meil on B-keele õppijad 10. ja 11. Aga kuna ma olin kuidagi, tähendab need meie riigigümnaasiumite need perioodid on kuidagi nii ja naa, et kümnendikel lõpeb varem ja siis 11 läheb edasi, siis oli natuke raske. Aga hakkama saime, et me selle sõnavaraga tegelesime ja see Adobe Spark oli selline, kui ma ütlen alati, kui on tegu lihtsate keskkondadega, et selline ajuvaba, et nad said kenasti need õiged mõtted sinna näidetega pandud ja tekkis videofilm. Ja kusjuures suurepärane seda praegu näidata, sest nagu te teate või ma ei tea, kas te teate, täna on ikkagi ju siis turvalise interneti päev, Ja, just. 11. veebruar ja Ja. mul tekkis kohe üle hea mõte, et kas või võtta see sama
video siin ja lasta nüüd mõnes teises keeles, et olge head, see on saksa keeles, proovige aru saada, mida siin õpetatakse, et saaks ka sellisel viisil kasutada. Jah, just, et alati ei pea, et tegelikult neid variante on nii palju, kuidas kasutada keelte kaudu ja muidu ka saab jutuks võtta ükskõik mis aine tunnis näiteks. Nii, vaatan veel, kas on küsimusi. Siin on kellelgi on olnud nüüd väike probleem heliga, siis ärge muretsege, me teeme salvestuse ja te saate pärast rahulikult üle kuulata, aga nii nagu Laura kirjutas, et tõesti vahel on brauseri viga ja vahel siis internetiühenduse viga. Aga Aimi on ka meiega siin edasi, nii et kui kellelgi veel küsimusi jooksvalt tekib, siis olge head, pange chatti. Ja Aimi, suur tänu, väga hea ülevaate eest, tekitasid kohe huvi, näpud hakkasid kindlasti sügelema. Loodetavasti. Nii, aga nüüd me jõuame siis praegusel hetkel kõige populaarsema projekti juurde ja nii nagu ma teile juba ütlesin, siis tegelikult ju ma ei tea, kui palju meil on täna siin kuulamas algõpetuse ja alushariduse õpetajaid, siis Twinningu mõttes on nemad väga aktiivsed alati, nendele meeldivad uued asjad, nendele meeldivad väljakutsed. Ja meie projekt siis, mis puudutab neid sellele õppeaastal, on Twinnime sõpradeks. Ja kuna on osalejaid palju, siis on ka läbiviijaid siin terve hulk, et seda projekti siis hoiavad õigel kursil Leila Lehtmets, Ene Kruusmann, Terje Mägi. Ja siis on siin väike ülevaade ka all, millest nad kindlasti juba ise räägivad, aga nüüd ma pean küsima, et kes teist siis täna sõna saab? Et kuidas te kokku leppisite? Tere õhtust, mina olen Terje. Nii, tere, Terje, sina alustad, sõna sul. Mina alustan. Ja ma olen täitsa hästi. Jaa, väga hästi. Sobib. No nii, tere õhtust siis ja ma näen, et ka Leila on kenasti olemas ja kindlasti ta täiendab kui vaja. Nii nagu juba Ingrid ütles, Twinnime sõpradeks on meie projekti nimi. Ja meil on ja hetkel praegu 37 õpetajat üle Eesti liitunud ja projekti alguses meil oli Edwiningu Twin Space, siis väike küsitlus, et mitmes projekt see siis on nendel õpetajatel, kes on osalenud ja selgus, et 13 praegu teevad esmakordselt seda projekti. Kuuel õpetajal on väike kogemus, nad on teinud, ma peast ei mäleta, äkki oli 3 projekti on juba teinud vähemalt ja 5 on siis kogenud vinni ja need on teinud juba üle 10 projekti. Nende hulgas ilmselt ka meie kolmeti siis, kes me veame seda projekti. Nii aga võib minna järgmisele slaidile. Meie projekt on siis suunatud, nagu juba öeldi, algõpetuse ja lasteaia poole peale, ehk siis eelkooli õpetajatele. Ja eesmärgid on kõigepealt lapsele loomulikult, et avastaks siis uusi digivaldkondi koos õpetajatega, koostöö ja loovus. Ja loomulikult, et õppimine ongi lõbus, et neid projekte tehes on meil kõigil väga lõbus. Ja õpime õpetajad siis ka loomulikult uusi oskusi. Ja üks eesmärk oli meil ka Twin Space'i rohkem tutvustada, kuna paljud on esmakordselt selle keskkonnaga puutuvad kokku, siis oleme palju ka Twin Space'i üles pannud oma asju. Lisaks on muidugi kogemuste jagamine ja koostöö. Lähme aga edasi. Lähme siis kuude ülesannete juurde. Ja nii nagu seal sai öeldud, et kasutame Twin Space'i võimalusi, meie mentoritena üritame teid kõiki aidata, kes te liitute või olete juba liitunud. Ja väga tore on, kui küsitakse, siis on hea ka kohe vastata, et olge alati varmad küsima. Nüüd ülesanded on valitud nii, et oleks jõukohased nii lasteaialapsele kui ka algklassi õpilasele. Ja siin on siis mõned lihtsalt näited, aga näited tulevad kohe järgmise slaidi peal. No nii, alustasime siis oktoobris, saame tuttavaks ja sinna võib jah peale vajutada. Meie ülesanne oli hästi lihtne isenesest ja võis läheneda, kuidas siis keegi aga soovis. Ja siin on siis näha nii lasteaia kui koolilaste tutvustusi, kes siis tegi videona
kes tegi kollaažina või lihtsalt fotona ja kirjutas juurde. Ja ma vist panin sinna, või siit võib lihtsalt jah vaadata mõnda. Siin on jah, kui see minu töö lahti võtta, et seal on lapsed ise taga rääkinud oma pildi, joonistasid klassi pildi ja ise siis rääkisid juurde, et see on selline väikene, lühikene lõbus tutvus. Nii. Ja siin on siis jah, neid õpetajaid päris palju, no vaat selliseid vahvaid tutvustusi tuli meil päris palju, nii et me saime tuttavaks erinevate lasteaedade ja koolidega. Tegelikult oli lastel ka päris põnev kohe näha ja nii-öelda piiluda teiste lasteaedade ja koolide tegemisi. Just. Ja et siin on tehtud küll filme, küll fotokollaaž ja kuidas keegi läheneb. Nii, ja see teine peeglas siin Vastseliina gümnaasiumis, sellel oli ka väga põnevalt lahendatud. Nendel oli ka pandud juurde multimeedia tunni tegemisi. Et kellel siis, kuidas siis ühendab oma selle projekti. Et saab ja teha erinevat moodi. Vastavalt siis ja kuidas on endal oskused ja eks need oskused järjest aga paranevad. Aga lähme siis tagasi sinna just esitluse peale. Aitäh, Ingrid! Ja novembri kuus, kui me olime juba nii-öelda tuttavaks saanud, kust me pärit oleme, mis koolides, siis me vaatame, et saame siis veel täpsemalt oma lasteaia ja kooliga tuttavaks ja ka selle kohaga ehk paigaga, kust me pärit oleme. Ja mul on pandud siia kaks näidet. Üks on lasteaia laste näide. See peaks olema, vaatame kohe, see oli nüüd see Vastseliina kohta. Siin on, vaat siin oli lisatud siis multimeedia just, et tehti multifilm ja lisati jutt taustaks ja lisaks veel siis ka lapsed lugesid ja tutvustasid oma kodukohta. Ja teises näites on lastel väga vahvalt osopott ära kasutatud Tallinna Mardi lastajas. Et oma lastaja plaan tehtud ja pandud siis osopotid ringi sibama ja meile siis tutvustavad niimoodi oma lastaeda. Päris põnev. Nii et jällegi õpetajate loovus oli siin päris lahe. Oli vaadata ühesõnaga, kuidas õpetajad lahendasid selle ülesande. Et mingeid konkreetseid nõuandeid me siin ette ei annud, et peab tegema mingis kindlas formaadis. See siis kuidas tahtis tutvustada. Niimoodi siis need osapotid siin sõidavad. Nii, aga lähme siis edasi. Detsembrikuus oli juba jõulu maiguline ja eks meil kõigil oli palju õppimist jõulupidudeks ja nii me otsustasimegi, et paneme Twinboardi üles jõululaulud. Ja jälle panin kaks näidet siia juurde, et saab vaadata. Siin on kogu lasteaia pere laulmas jõululaulu meile tervituseks. Ja siis oli ka teises on võetud oma kooli näite jälle, kus lapsed siis nii-öelda proovis laulavad oma jõululaulu. Ja see oli selline hea lihtne lahendus, kuna detsembrikuu on nagu nii ülesandeid täis, siis vaatasime, et ühendame praktilise kohe projektiga. Ja kõik need jõululaulud me panime siis üles Twinboardi seinale, mis on Twin Spaces olemas. Nii, aga nüüd jaanuarikuu ülesanne. Leila, kas sa oled olemas? Äkki sa räägid ise täpsemalt. Leila oli selle jaanuarikuu ülesande. Just juba näen, et Leila täitsa on olemas. Et Leila tutvustab siis jaanuarikuu ülesannet ise. Mul on sinna küll näited juba pandud, aga Leila, ole hea. Tere, loodan, et kõik nüüd kuulevad. Jaa, oled kuulda. Väga tore. Aitäh Terjele juba selle eelneva jutu eest, et väga ammeldavalt on kõik räägitud, et ma siis püüan korraks rääkida sellest küsimustikust, et minu eesmärk oligi, et laps
õpiks nii digiturvalisust, et mida sinna küsimustikku tohib üldse kirjutada, kuidas tohib kirjutada, mis üldse küsimustik on, et sellega sai nagu hästi palju valdkondi katta. Ja minu enda lapsed ka osalesid seal ja tohutult neile meeldis seda küsimustikku ise täita, et see oli nagu tema jaoks hästi selline, ütleme, austav ja selline väärikas olla seal arvuti taga ja see küsimustik ära täita ja nad said kõik sellega väga hästi hakkama. Et selline esimene kogemus küsimustiku täitmisel lasteaialastele ja algkoolilastele. Nii, ja teie jätkab. Ja siia lisasin veel ka ühe Ants Vägadeni, mis siis, kuna Leilal oli jah, pandud sinna juurde, et ka õpilased võivad ise küsimustiku teha. Meie panime hästi lihtsa küsimustiku üles, et mis on sinu lemmik õppeaine. Ja siin on praegu veel vastanud ainult ilmselt üks kool, aga seda on võimalik veel vastata. Nii et see on seal avatud ja saab täita, mis on sinu lemmik õppeaine, mis käib ka siis selle küsimustiku juurde. Ja siis oleme jõudnud nüüd veebruarikuu ülesande juurde, kus veebruarikuus panime siis sellise ülesande, kus on võimalik kõigepealt joonistada pilt, mis on siis seotud veebruariga. Veebruarikuu on, nagu ma sinna ka ülesande juurde kirjutasin, et on talvekuu, on meie vabariigi sünnipäevakuu ja siis igal rühmal palusime siis joonistada pildi, pildis teha foto ja siis selle programmiga, mis me siia panime juurde, koostada pusle. Ja pusled siis on kõik siin kenasti Padleti seina peal olemas. Ja neid on väga tore ja kokku panna, nii et me ka lastega juba toimetasime, proovisime teiste omast on väga vahva kokku panna, et mis pildi sealt siis kokku saab. Ingridil tuleb väga hästi välja see ja see ülesanne lastele väga meeldis. Meie tegime terve oma klassiga oma seina valmis ja sealt me siis nüüd valime veel, millise pusleme siis siia projekti seinale üles paneme. Väga, väga tore oli see ülesanne. Ja nüüd on ees ootamas veel märts ja aprill ülesanded. Märtsiks ja aprilliks juba vaikselt hakkavad tulema ja märtsi ülesanne on ka kevadega seotud ja aprillis veel mõtleme, et meil on siis kolm pead koos ja üks me siis oma vahel räägime. Aga väga hea, et Ingrid näitas nüüd ka meie Finspace'i. Siin me oleme jah kasutanud siis just seda ka lehekülgede jaotust, kus näiteks novembriku ülesanne iga kool sai endale siis oma seina, kuhu ta siis üritas ja proovis lisada oma materjale. Et siin on siis näha ka, et ja noh, näiteks vastelines meil on ka kaks klassi osaleb, siis me jätsimegi ühe lehe peale. Et nagu näha, kooli on päris palju, mõnel veel ei ole sinna üles midagi pandud, aga enamusel on juba pandud, nii et saab kenasti hakkama küll. Ja detsembri ülesanne oli siis jah, siin samas seina peal, et siin allpool on need jõululaulud kõik näha kena. Ja ma lisaksin seda nende jõululaulude lehele juurde, et kui te tähele panete siis ja need laule kuulate, siis päris mitmetes koolides lasteaedades on nagu aru saada, et nende laste kodune keel või emakeel ei ole eesti keel. Et see võiks nagu julgustada teisi ka osalema, et keel ei ole üldse takistus. Jah, just, sest kui ma ka seda esimest projekti sealt või teist ja tõ ei mõõ ja mis see oli kahe või nagu vene kooli ja Eesti kooli vahel, siis tegelikult mina olen ka just tähele pannud, et siin meie projektis on väga palju õpetajaid ka Kohtla-Järvelt ja ka vist oli Narva lasteaedadest, nii et hästi vahva on. Ma arvan, et siin me peame muidugi Enele kiituse tegema, kes on kõvasti promonud meie projekti ka seal piirkonnas. Nii, aga siis ma arvan, et Leila, meie ootame vist kõik jagad vinnima. Jah, mina omalt poolt veel ütleksin võibolla seda, et õpetajatele uutele just, et ei maksa peljata, et ei oska, et just see multiprojekt ongi just see koht, kus sa õpid, et küsi ja katseta julgelt, et
me ju aitame . Kindlasti Just. liituge ja osalege . Just. ja just seda tahan veel ka rõhutada , et suunake oma lapsed looma , et nad naudivad seda tohutult , et ka lasteaialaps , et kui talle natukene seda sellist tõuget anda , et kuhu poole ta peab minema , siis tema ideed ja lahendused on lihtsalt suurepärased , et nagu siin esimeses enesetutvustuses meil oli , minu lapsed ise ütlesid , et nemad tahavad teha manneken challenge'i , et filmisid ise samamoodi lasteaia tutvustuse ja tegid niimoodi , et võeti hommikul minu käest GoPro kaamera ja kui ma selle lõpuks tagasi sain , siis minu roll oli ainult see video kokku panna , et nad tohutult naudivad seda ise tegemist . Just , ma olen täitsa nõus Leilaga . nii et ma arvan , et õpetajad saavad siit hea mõnusa positiivse kogemuse ja õpilased veel suurema . nii et tulge meiega tvinnima , meie ootame uusi sõpru juurde ja muidugi täname kõiki , kes meiega juba liitunud on . aitäh , kui teil on küsimusi , siis küsige julgesti , me Leilaga oleme mõlemad olemas . nii suur tänu teile , et terve hulk jälle põnevaid näiteid ja nii nagu te ütlesite , et küsimused ootavad , aga vastan nagu võib-olla ühele küsimusele veel , et kuidas siis ma peaksin nüüd tegutsema , et meil oli siin täna uusi õpetajaid ka , et kõigepealt , kui ma tahan mõne projektiga ühineda , siis esimene asi , ma pean vaatama , et mis need projektid siis on , ma panen teile uuesti selle lingi nüüd siia ilusti , et kus on täpselt need nimetatud ja nii nagu keegi mainis ka , et esimene asi , ma pean minema sinna Edwiningu keskkonda , tegema endale konto , et ma saan sinna sisse ja nüüd siis näiteks , ma toon teile näite , tahan projektiga ühineda ja esimene asi , mul on vaja üles otsida siis , no näiteks Leila , tahan Twinime sõpradeks selle projektiga ühineda , ma pean ta otsima üles , nii et ma otsin ta siis siit üles . kõik see keskkond aga teie soovi korral eesti keeles , otsin inimesed ja pean lihtsalt kirjutamagi otsingusse siis selle õpetaja nime või selle mentori nime , leian ta üles ja mul on võimalik siis kohe talle saata näiteks kiri , saata talle ka sõbrakutse . nüüd minul ta juba kontaktides on , teil tekib siia selline sõbrakutse , saadan kirja ja kirjutan , et tere Leila , mulle väga meeldib teie projekt , kas ma saaksin ühineda ja siis juba meie mentorid tulevad teile ise appi ja aitavad teid siis juba järje peale . nii , aga meie veebiseminari aeg hakkab nüüd kohe-kohe läbi saama . ootan nüüd veel küsimusi ja ma arvan , et ka meie eksperdid ja mentorid ootavad siin küsimusi , et kuidas siis tunne on , kas tekkis huvi , kas tasub osaleda ja äkki olete valmis ka oma koolis sellest natukene veel rääkima . ja Laura võib muidugi kirjutada , et kas on tulemas ka äkki veel mingisuguseid koolitusi või põnevaid asju , et mis siis tulemas on . nii , Laura pani , selle panin mina , selle liini . kas järgmisel õppeaastal on ka , kui tore küsimus , Mare . no nii , mida arvate , et mentorid , kas teeme järgmisel aastal ka ? et meie oleme siin nüüd möllanud kõvasti ja tööd on see muidugi toonud teile kõvasti , aga no näete , noh , mentorid on valmis tegutsema , et saame võtta jälle mingid põnevad asjad ja tõesti juhendada õpetajaid läbi selle projektitöö . Gümnaasiumiastmes jah , on alati keerulisem , sest gümnaasiumiastmes kiputakse ikka keskenduma kas riigieksamitele või nendele ainetele , aga kindlasti tegelikult keeleprojektides gümnaasiumiaste saab rahulikult osaleda . ka muidugi see tehnoloogia asi , et ei ole gümnaasiumiõpilastel kõik see nii selge , et ka seal midagi panustada , aga võiks muidugi täiesti mõelda , et Vello , et kuidas teil ise , et mis see aine või kuidas te näete , et kuidas gümnaasium võiks osaleda ? et mis teemad need on , mis nagu haaraksid kaasa . et praegusel hetkel vist ainult see Twinime sõpradeks alg- ja alushariduse projekt ei sobi gümnaasiumile .
jah , just nimelt , Merlin , et saate jooksvalt ühineda terve aasta jooksul ja me jätame nähtavasti aprillis , me lõpetame ülesannetega ära , aga me jätame ka mais veel kõik selle lahti , et ma tean , et mais paljud õpetajad samamoodi vaatavad ja uurivad , et mida saaks teha põnevat , et kuidas seda kooliellu , seda põnevust tuua , sest e-twinning paneb õpilaste ja õpetajate silmad särama . Just , mõelge , arutage , olge avatud ja ütlen veel ka seda , et tegelikult alati ju ka e-twinning on üheks lähtealuseks Erasmus projektide tegemisel . nii et kui teil on koolis mõned sellised Erasmus projektid , siis enne oleks hea õpetajad ikkagi suunata twinningusse . Nad õpivad ära need keskkonnad , nad õpivad ära need projekti töö eripärad ja see on nagu väga oluline , nii et noh , et aitab ja kui osalete ka selle multiprojekti puhul ainult ühe kuu ülesandes , sellest ei ole ka midagi . juba olete teie õppinud , juba on lastel olnud tore ja juba te olete panustanud , et näidanud siis kõigile teistele ka , mida teha saab . nii , ootame veel küsimusi , kuigi mul on tunne , et esinejad olid kõik nii tublid , et suutsid ennast vist päris hästi selgeks saada . ja mina siis sekretärina proovisin näidata , vahepeal nägite küll jumal teab mida , aga ei ole hullu . ja ma tänan kõiki osalemast . mul on suur rõõm , et meie veebiseminar möödus täiesti ilma tehniliste viperusteta , eks ole , et kõik töötas , kõik oli korras ja ilusat veebruarikuu jätku teile . mõelge , lugege ja ootame kõiki osalema multiprojektides .